Iko caro fogging untuak oto sanak, supayo kuman jo virus dalam oto tu ilang, oto baru jo oto lamo sanak. Kini sadang mamasuakan cairannyo sanak ka dalam alatnyo. Beko bisa kito caliak samo-samo baa caro karajo alatnyo. Yo sanak, lampu merahnyo kan lah iduik sanak, bararti alatnyo lah bisa bakarajo. Jadi, bisa samo-samo kito cek sanak, alatnyo lah mulai barasok. Itu namonyo asok fogging sanak. Cairan yang awak masuakan tadi sanak, barubah manjadi asok, asok fogging namo sanak. Jadi, asok ko kalua malalui ventilasi udara yang di dalam oto sanak, gunonyo untuak mambunuah kuman jo virus-virus yang dalam oto, baik oto baru maupun oto lamo sanak. Ba sanak, taba asok sanak, sakik mato awak dapeknyo. Nah, kini caliak sanak, di sakuliliang dalamnyo putiah warnanyo, putiah dek asok sanak. Nah. Yo taba asok sanak. Ko guno untuak mahilangan virus-virus jo kuman-kuman sanak. Supayo barasiah oto, supayo ilang virus-virus corona ko dalam oto sanak. Oto lah barasiah, mangkilek, siap pulo di-fogging. Kini oto ko tingga jalan sajo sanak. Bakati, nak sero, yo lamak raso sanak. Jan lupo like jo subscribe-nyo sanak. Assalamualaikum.